Co to máš na sobě, kolik to stálo, jak dlouho jsi to vyráběl? Tak je to vlastně kostým z Duny, steel suit, čo tam mají vlastně v remeni, aby vydrželi v púšti. Akorát, že jak ho mám, tak je mi v tom viac teplo, ako by ma to chladilo. Kostým som vyrábal sám vlastně na premiéru Duny. To je vlastně vyrobené z evafoamy a sme to laserovali. Okay. Čiže sme mali pattern a sme to vylaserovali na lasery, okay, aby to bolo presné. Sám som si ušil vlastně ten bodysuit a robili sme to tak nejak 2 mesiace. 2 mesiace, okay. Asi. Celkovo koľko to stálo, to sa dá ťažko vypočítať. Možno tak 200 eur. Dokopy. Jezdíš někam v zahraničí, třeba na nějaký cosplay akce, nebo jenom takhle po České republice? Chodím vám na různé festivaly, čiže aj na slovenské, keď jsem zo Slovenska, aj na rakouské a teraz vlastně chodím aj na české, čiže najbližšie budeme aj na anime feste. Můžeš si dát nějaký shoutout teda do videa. Koukám, že máš Instagram tady na svém, hey, top.